Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's rock. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Magandang umaga po, Sir Jerbs Bolaños Burillo, Sir Max Beron, kay Sir Edwin Sistina, good morning. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pungal daw kita nin Biyernes Friday. Sa 16 na kita po kang bulan na Enero taon 2026. Sabayan po ninyo sa indang lingkod. Sarong oras kita
7 to 8 kita mag-orestoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apoy-rapuyan kan sa mga pigpapaabot man po ni din mga riparo. Tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Uy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, January 16. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre mga tugang duman po sa may mga okasyon, anuman pong klaseng okasyon yan. O ni pan sa kuyang perming tugon. Day po kamo magduman, pagday man po kamo imbitado. Nung ka kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado. Makasupog. Pero pangtugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita mans na. Uy duman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay natabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang nanta siya masanapuan nakakaram kayan. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw ni tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong de kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala kaya Lord patawad tabi Lord. Lord patawad. Karabay po kita. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live! Ganyan pong aldaw kita ni na Biyernes, Friday. Siyempre, digdilan po yan sa Bicol Net TV, kasurug kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro nila doon, kasabay dyan tabi si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. At syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man tabi at may stress. Sa mga panahon po, tabing arog kaini. Ala sige. Oy day pong klase ngunyan sa probinsya kang Albay. Ang bilog tabing Albay, Sursugon, asin Catanduanes. Nasa irarom po kang signal number 1. Dahilan po kaning tropical storm na si Ada. So may bagyo kita. May bagyo tabi kaya riparo. So
So day tabing kansilado tabi ang klaseng unyan na Sir Jerbs. Good morning. So may mga aray tiis. Tiis muna kayo. So may mga aray tiis na malipot-lipot. Good morning tabi Sir Max Bion. Ingat tabi mo. Di baga sa tuya talagang ano, pero pag mga araw kaning mga bulan kang Enero, medyo kampantan mga Bicolano, mga maluya man sa nangyang bagyo pag-araw kan, ang mga makukusog na bagyo na minalawg digdi sa Bicol pag mga last quarter, pag mga bare months na. Yo, kaya inisiada yaon sa napay ni dyan sa may Pacific Ocean ano. Gari kurbada si Ada. O tabi takwa ang linya kang pag-asa ha. Aramon tayan. Gari uuranon kita ngunya na Biyernes asin sa aga. Dakol na oran. O kaya so iba niya ton mga katugangan dyan sa may parting Masaraga dyan sa Ginobatan. Pigrilikas na. Pero may baga dyan nagbabaha. Yo yan ha, igwa na kita ki Alboroto kang bulkan, igwa panin bagyo. Yan mauragang albay. Yo. So mga bakwit adi, kumusta na daw? Sige, tayanan mga ipapalo up tangon yan. Uy, so nagadan pa tabi baga no, so nagadan baga dyan sa Marirok, sitio nagsipit Marirok, 42 anyos na babae na IDP. O natawanan na databi nintaban kan DSWD o kaya funeral assistance and ini pong financial assistance. Yo. Manatawa na nakasudma. Sabi ko na pigpoproseso din kaya yan. Yo. Condolence na lang niya ang padyan tabi na nakaburol sa barangay Chapel sa Marirok. So stroke patient na nagadan po duman sa hospital. Bako man tabi sa evacuation center. Ano? Pero ang harong niya na sa 6 kilometer permanent danger zone kang pag-eribakwaran tabi Max Biron, Sir Max. Dahil naman inilinag naman sa sa evacuation center, diniritsa na diyan sa Siga, sa ospital. Tapos ipinag-transfer naman sa Legazpi. Duman na tabi na ganan. Yo. Sige, mga follow up kita kang mga paghahanda kan sa tuya mga opisyales. Kay ni pong paghanda digdi sa bagyong si Ada. Sige, kuon tatulos ang linya ano, ang pag-asa aramon ta. Ang gano rin kita kay ni makaka-experience no rin ini magpapasali si Ada. Digi sa parting Bicol. Sa ini mahug pa. Baka ngaya maglandpol naman ngayon sa tubig ay sa dagat. Baka maglandpol ngayon naman si Ada sa dagat. Dipisil pag naglalandpol ang bagyo sa dagat. Kailing ka na tabi Sir Max Biro na naglandpol ngayon sa dagat sa bagyo. Yo. No. Daw tabi hata ilingon ta kunya na su pag-asa. Naka-standby na su pag-asa. Oy, Ma'am Raquel, good morning. Ano tabing oras diyan tabi Ma'am Raquel? Yaon nini sa ibang nasyon si Ma'am Raquel. Anong oras diyan sa imo? Baka napupuyat ka man kada dangog mo kang programa. Irak man. Anong oras dyan, Ma'am Raquel? Matsagaon si Ma'am Raquel magdangog gani, maghiling kan sa tuyang programa. Siyempre gusto niya man maraman sa mga bareta na hali digdi sa to. Uy, Ma'am Gina Malaguinho Cavite, good morning. Yaw na ngayon sa pag-asa, nagpaparahalat na sa pag-asa. Sige. Nasa linya po ang pag-asa. Good morning, Tabi Pag-asa. Good morning.
Magandang umaga Pilipinas, narito ang latest kay Bagyong Ada o Tropical Storm Ada. Napanatili nito ang kanyang lakas at ngayon nga po may maximum sustained winds na 65 kilometers per hour near the center o malapit sa gitna ng bagyo, samantalang ang kanyang gusty na sa umaabot pa rin po sa 80 kilometers per hour. At sa ngayon, base sa ating latest data, huling nakita ang kanyang sentro sa layong 430 kilometers silangan ng Maasin City, Southern Leyte. At mabagal pa rin itong binabaybay, mabagal pa rin ang kanyang pagkilos at binabaybay nito ang karagatan sa silangang bahagi ho ng Kabisayaan at ang kanyang direksyon ay north-northwestward. Based na rin po sa latest na track na ipinalabas po natin ngayong 5 a.m. bulletin. So makikita nga po natin na sa susunod na 2 hanggang sa 3 araw ay pahilagang kanluran ng kanyang track o pagkilos. So papalapit po ito sa landmass. We're still expecting na ito po ay lalapit sa landmass. At ang possible closest approach po nito sa Eastern Visayas is by Saturday o bukas po yan. And then possible closest approach naman niya sa eastern part ng Bicol ay sa Sunday naman. So sinasabi po natin close approach dahil ang ibig sabihin po niyan, posible na manatili sa karagatan ng kanyang sentro pero yung diametro niya ay mahahagip yung malaking bahagi ng Eastern Visayas at Bicol. Kasi kung makikita nga po natin, dito po sa mapa, ito po yung kanyang track at ito rin po yung diametro ng bagyo. So if we will project it alongside the track, ibig sabihin sa mga susunod na araw po ay mahahagip at apektado ang ilang bahagi ng Caraga region, ang Eastern Visayas at ang malaking bahagi ng Bicol region sa mga susunod na araw. So importante po na alam po natin at updated po tayo sa tropical cyclones wind signal na nakataas sa ating lugar. So it's also important to note na posible pa rin ho yung landfall scenario lalong-lalo na po kung pumihit pakanluran o westward shift yung itong track po ng bagyo. So mas maganda po maging updated or mag-monitor sa magiging updates ng Pag-asa. As long as nakapalobang yung lugar dito po sa tinatawag nating cone of uncertainty or cone of probability, ibig sabihin ay pwede pong dumaan mismo ang sentro ng bagyo dyan. Samantala by Sunday afternoon onwards ay nakikita naman po natin na magno-northeastward itong bagyo. Ibig sabihin, pipihit pa silangan naman ho pa northeastward yung kanyang track. Dahil nakikita po natin posible na sumama po ito sa trough na nasa kanang bahagi ng bansa. Pero dahil eventually ay hindi naman din po ito, kumbaga bibitaw din po ito doon sa trough, so iikot o maglulup po itong bagyo. So far sa ngayon, yan po yung nakikita nating projection. Pero dahil malayo pa po ito, it's still beyond the 5-day forecast period. Ang ibig po sabihin yan ay may mga kinoconsider pa tayong uncertainties. So mataas pa yung uncertainty niya. So ang pinakamainam ay mag-monitor po sa magiging update ng Pag-asa. And rest assured that we will continuously give updates, lalong-lalo na po pag malapit na po ito sa ating landmass. So sa ngayon, signal number 1 pa rin na nakataas sa eastern portion ng Camarines Norte, sa Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, eastern portion ng mainland Masbate kasama na ang Ticao at Buris Islands, northern Samar, sa Samar, eastern Samar, Biliran, northern and central portions ng Leyte, isang portion of Southern Leyte, sa Dinagat Islands, Surigao del Norte at Surigao del Sur. So ito po yung mga lugar kung saan ay makakaranas po ng mga pagulan. Lalong-lalo na po sa araw na ito, mag-start po talaga yung mga malakas din na pagulan sa silangang bahagi ng Kabisayaan, Caraga region, maging sa ilang bahagi pa po ng Kabikulan. So kasama dyan or kasama doon sa impact ay ang mga pagbugso po ng hangin na pwede pong umabot hanggang sa 61 kilometers per hour na lakas ng hangin. So mag-ingat po dahil delikado at mapaminsala po yung ganong klaseng hangin o lakas ng hangin. Ito naman yung mga lugar kung saan ay wala po tayong signal dito pero posible din makaranas ng strong to gale force winds dahil naman sa epekto ng amihan. Dahil aside from Tropical Storm Ada, meron din tayong umiiral na amihan sa northern at central Luzon. So sa hilagang bahagi ng ating bansa ay may amihan at nakakaranas pa rin ho ng mga pamisa-misang pagbugso ng hangin. Ang Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte, Eastern Isabela, sa Aurora, Calabarzon, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro,
Mindoro, Romblon, Marinduque, Cuyo Island, Bicol Region, Visayas, Caraga Region at Davao Oriental. Bukas naman ay pwede pa rin itong maranasan sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte, Northern at Eastern Mainland Cagayan, Eastern Isabela, Aurora, Calabarzon, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, Marinduque, Cuyo Island, Bicol Region, sa Visayas at sa Caraga Region. Samantalang sa Saturday or by Saturday sa Batanes, Babuyan Islands, Northern and Eastern Mainland Cagayan, sa Eastern Isabela, Ilocos Norte, Abra, Aurora, Calabarzon, Oriental Mindoro, Romblon, Marinduque, Bicol Region, Visayas at maging sa Caraga Region. As of 5 a.m. today, in effect pa rin ang ating weather advisory sa malaking bahagi ng ating bansa. So, possible ang 50 to 100 millimeters of rainfall po dito sa northern, dito sa Catanduanes, Sorsogon, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Island, Surigao del Norte, maging sa Agusan del Sur. Habang possible din ng 100 to 200 millimeters of rainfall dito sa northern at eastern Samar. So, especially dito sa northern and eastern Samar, ay malalakas na mga pag-ulan na talaga ang ating ina-expect sa araw na ito, dulot ni Tropical Storm Ada. And then, of course, sa Catanduanes din, sa Sorsogon, may 50 to 100 millimeters of rain na tayo for today. Sa Samar, Biliran, Leyte, and sa natitirang bahagi pa ng Eastern Visayas, maging dito sa Agusan del Norte at Surigao del Sur. So, mga localized flooding ay ina-expect po natin dahil lalong-lalo na po yung mga nasa low-lying areas o mabababang lugar at sa mga lugar kung saan ay malalapit po sa ilog. Kung kaya't iba yung pag-iingat at maging alerto po tayo sa mga posibilidad ho ng pagbaha. By tomorrow ay 100 to 200 millimeters of rainfall din sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, sa Northern Samar. Habang 50 to 100 millimeters of rainfall naman sa Camarines Norte, Camarines Sur, Masbate, Samar, Eastern Samar, Biliran at maging dito po sa Leyte. Then by Sunday, possible pa rin ng 50 to 100 millimeters of rains sa Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, maging sa Catanduanes. So yan po ay epekto o direktang epekto ni Tropical Storm Ada. Sa ngayon wala naman po tayo o wala pa tayong gale warning sa anong bahagi ng ating dagat, although pinag-iingat pa rin natin ang ating mga kababayan na gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat dito sa northern at seaboard po ng bansa dahil nga po sa epekto yan ng anghan at maging yung presence po nito bagyong si Ada dito sa silangang bahagi ng karagatan ho ng Kabisayaan at Mindanao. So yan mo ng latest mula dito sa Pag-asa. Ang next bulletin po natin will be issued at 11 a.m. mamaya po yan. So magantabay po tayo at mag-ingat po tayo. Keep safe everyone. Magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan po tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Mas marani sa tuya tabi o kaya Ma'am Raquel, alas 2 pala din maaga hon dyan. Adi. Mayan, mata ka na. Mas maharani tabi sa tuya sa Eriata digi sa may parting Bicol ining si Ada sa Domingo pa. Pun sa agay guwa na mga pag-uuran na abuton sa 100 to 200 rainfall ano. Ang oranta sa aga tabi Sir Jerbs digdi sa Albay abuton ki 100 to 200 yo. Domingo pa palan posibleng magrani sa tuya ano ining bagyo pero yaon sa nani dyan sa may dagat dahil man ini mahaging sa nani no kumbaga matatapuyasan sa nakita mahahagingan sa nakita kining bagyong si Ada. Pero ingat man po girare tagrabi ang mga darang uran lalo na sa mga pigbabaha lalo na tabi sa mga yaon dyan sa pamitsan kang bulkang mayon
Iringat po kamo dyan sa may parting ginubatan. Pero may baga dyan, mag-uran-uran sa nangani, baha-baha na dyan sa Masaragano o dyan sa barangay. Iringat po, may pigpa-relikas naman dyan sa barangay o kaya dyan sa Banwaan kang ginubatan. Yo, ingat po ha, ingat. Good morning kay Ma'am Raquel Cortisano, kay Nestor Lupio Jr. Good morning, nakantabay man sinda sa programa. Sige tabi ha, iringat po kita. Igwa kita ki Bagyo. Si Bagyong si Ada. Sa mga tugang niya at mga parasira, dahil na muna tabi magpapara pipiririt. Although, dahil man ngaya ki pigpaluwas na gale warning, pero delikado man po girarayta. Maukul baga pagarog kayo ni. Iyo, maski tayong gale warning, pero ang daga tabi, maukulon iyan. Okay? Sige, 20 minutos, lipas po ang 7 o'clock in the morning. Serbisyo Asin Reparo. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Mga tugang, ang programang ini dara po sa tuya ni kaya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion sa na yan makuha, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City, along National Road. Sa pagitan lang yan kang UST tapos Mariners, Saranitabi yan Sir Lito Twanky Sir, dyan sa may Jollibee Rawis. Kaya sa mga naghanap tabi dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Yo, MBY Dormitory, your home away from home. Ohayo gozaimasu kay Madam Maylin. Ingat po permi. Siyempre mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales pa, Mayor Chicos Bilo Kadagong Malinaw, yaon man dyan si President Art Avila. Ikaan burak ni samong banyo. Siyempre, yaon po dyan si BM Carol Siga, asin si former BM Muminaha. Vic Siga Jr. Siga man giraray. Mahiling ka. Katawang taman dyan ng Best Kape Green 6-in-1 Kasakuya. Herbal Mix. Magharap. Perti yan tabi Sir Lito Esteves Tuangki. Nanganing Pagaro kaning malipot-lipot ang Best Kape Green. ang muya mo. Ayan tabi mga tugang, mga kabayan sa tuyang mga katuwang sa programa. Arang Maraming salamat po. ay gusto ka sa kuya. Sabihin mo na tulos. Ibaad na magustuhan. Alas 7:23 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Day po mag-arali mabalik po ang programa, makalipas lang po kaini. Balik eskwela na, tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-aral. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makanood magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy, asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa
RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Iguaman Sindang Branch sa Tiwi na Makwa sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Alas sige tabi mga tugang 25 minutos. Lipas po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuhayan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso nga naghanap tabi kidor boarding house. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siyempre mga tugang ang oras niyan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Campos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Diyan si Board Member Carol Siga, asin si former Board Member Vic Siga Jr. Siga man giraray. Siyempre ang oras na yan dalaman po sa tuya kang Best Coffee Green 6-in-1 Herbal Mix. Sige, alas 7:26 mga tugang. Balik po sa indong lingkod. Ako mapogararay si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni ngunyan pong aldaw kita nin Biyernes Friday. Pet sa 16 na kang bulan na Enero taon 2026. Sundo kita mga tugang mga kabayan alas 8. Kaya no papigalata. Doro diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi mga tugang alas 2 diyan kay Ma'am Raquel. Sabi ni Ma'am Raquel, katatapos lang tabi kang trabaho. Sus Maria o si Pano. Grabe ang sakripisyo kan sa tuyang mga bagong bayani, ang sa tuyang mga overseas Filipino worker, mga OFW. O yugo-yugon may si Ma'am Raquel o. Katatapos lang kan trabaho digdi po. Kung pwede pa sa nahabo ko na po, o ka na po paturugon kang amo ta sindabanggi na minamata, nagmamata. Yugon mo yan. Nailing na nindon mga sakripisyo kan sa indong mga bagong bayani. Pigapod tabagay ning bagong bayani sa mga OFW ta. Grabe ang sakripisyo ano. Tapos sa mga kapamilya kung minaharagad ki podkay ni minaharagad ki ayuda. Una mo kung pigpupururot ang pirak dyan sa ibang nasyon. Grabe yung sakripisyo kan sa tuyang mga OFW. Yugon mo yan. Halos nga dahil ng katurog, dahil na magkaturog. Hinay ko po. Kaya maurag manggirari kita digdi sa Pilipinas kung mal. Kaya lang dahil man kita digdi makakakuan trabaho. Ako nga ni, sige sana ako digdi tanom kamuti. Yo. Digdi magtanom-tanom ka sa ng kamuti. Sige tabi, ingat ka tabi dyan Ma'am Raquel. Kasuod tabi, Webes, Pitsa 15, dapat kuta na, patapos na so, cluster meet, o cluster A, athletic meet. O dyan po ginibo yan sa Banwaan kang Malinaw.
ang municipality host iyo po ang Banwaan kang Malinaw. Kaya lang gari napos po nakasuod maso pagtatapos ta iyo nga niyan may advisory na sigob na dayon ang klase ngunyan na na Biyernes. Ang naku akong istorya tabi dyan sa Malinaw kay Mayor Shi so mga taga-Rapu-Rapu pala na stranded dyan sa Malinaw, Papa Choy. So mga nagkarawat bagatabi, Papa Choy, mga nagkarawat na duman sa cluster meet taang Rapu-Rapu pala kasabay na andigdi sa cluster A di pig suspendi na bagatabi so pag biyahe sa dagat mga taga Rapu-Rapu mabalyo sa dagat kundi na stranded dyan sa Banwaan kang Malinaw so mga player so mga coach so mga kairibaninda apo dyan sabi sa 2nd district 3rd district naghamon naghamon ngaya sa cluster meet yaon dyan stranded sa Malinaw. Ngunyan ang ginibo ni Mayor Shi gari dinara dyan sa evacuation center dyan sa Malinaw. Tatatawad may schedule akong interview kay Mayor Shi at siya na alas 10 10 to 11 duman sa programang Bagong Malinaw yung ani yan alangan man na itakwil ni Mayor Shi so mga taga Rapu-Rapu bala man ka mo tadyan sa Malinaw nagpigibo so karawat ko na dyan baga sa Malinaw o kaya Estancia Elementary School o dyan tabi sa Estancia Malinaw ang municipality host iyo ang Banwaan kang Malinaw. Problema tabi sa Roland Kamata na stranded sa mga taga Rapu-Rapu dyan sa Malinaw dahil man sinda pwedeng magbiyahe maguli pasiring naman sa Rapu-Rapu tabawal na nga ni tabi magbalyo sa dagat iyo o kaya dinara dyan ni Mayor Shi sa evacuation center o may mga evacuees ngunyan si Mayor Shi o sige tatataw at yan kaulayon paano ang proseso ka iyan taday mo pwede ngayang itakwil ngaya bahala man ka mo sa buhay nindo kung saan ka mo iyo tadyan iyan na stranded sa Malinaw o ditig akomodar tabi mga tugang ni Mayor Shi ngunyan ang hapot paano yan so papa makonsiderar daw iyan na evacuees kang Malinaw bako man taga Malinaw yan ang anunta pero sigurado si Mayor Shi aday man yan pwedeng pabayaan na magkagurutom andyan iyo di bala na kan kung ano ang arrangement kang municipality of Rapu-Rapu and Malinaw taso Malinaw tigtawan na sindaki yan dyan sinda sa evacuation center safe sinda dyan iyo kaysa mga daman sa eskwelahan so mas safe na sinda dyan dahil man yan papabayaan dyan ni Mayor Shi dyan sa Malinaw bistado tama baga si Mayor Shi na mabuot apod kini maapod ka naghahang lugod ako matinabang iyo matinabang kaya dinaran niya dyan sa evacuation center so mga player sabi elementary tapos siya naman sa high school o di cluster meet kaya so Rapu-Rapu dahil na Sir Jerbs na trap kumbaga na stranded lugod nakabalyo na hali dyan sa Rapu-Rapu nakabalyo na nagpiyaw na nga ni dyan sa Malinaw tayo nga ni ki cluster meet nagkakarawat na dyan sa Malinaw kaya lang pauli na ko kasuod yun na nga ni yan patapos na ko sukawat kaya lang hindi ako natapos yo
Dahil na sila makakauli tayo na nga niya, bawal na tabi magbiyahe sa dagat. Yugod mo Sige, di ba ali? At least ko sindaki parametras na dagusan mo na o dyan tabi sa banwaan kang malinaw. Di i-accommodate mo na ni Mayor. Pero dahil yan papabayaan dyan ni Mayor. Dahil yan magkakagurutom dyan tabi Papa Choy. Mauragan si Mayor. Sige. Sabi ni Ma'am Raquel, grabe nga ang sakripisyo kan mga OFW. Dakol po ang mga OFW na taga Bicol. Niyo. Baga, medyo masursuerte nga ni sa mga ibang OFW kung ang amo mo mako amo tabi Ma'am Raquel maray. Pero bako gabos man na amo maray. Siyempre ang turing kan sa imo iba man. Pero may mga amo man natultol. Iya so tigapod na ngaya swertihan. Swertihan. Medyo kung malas-malas ka makakuha ka kay amo na gari royo yudimon ay problema mo. Problema ka dyan. Tapos ito bagang maisog na amo. Tapos may makakuha ka pang among so manyakis. Nako, yan ang mga makatakot to na mag OFW ka. Lalo na sa mga babae. Nako, na bakit ang nababareta? Na arog kayo ni, minulis siya, pigkukulog kang amo. Sus Maria Josep. Nailing na nindo yan. Kung may maraysa na kita digin trabaho sa Pilipinas, natata, abroad pa man ini. Mangingibang bansa pa man ini para magpakaalipin dyan. Tako, kung may maray kita digin trabaho, dahil may maralayas digin sa tuya sa Pilipinas. Kaya lang ano man makuha digdi. Ano man makuha digdi sa Pilipinas. Habas digdi, habas duman. Ang nagyayaman digdi sa mga politiko. Jesus Maria Josep. Swertihan nga ni, swertihan. May mga maswertihon man ngayang nag-OFW tapos mabuuton so amo halos gabos na sa naitao pigtuturing kang kapamilya. Yan ang maray kung makakuha ka kiarog ka na amo. Pero kung makakuha ka kiamong Sus Maria, ang turing sa imo gari ka so ayam. Nagatigtatagat football, pigtataga sikadan, Sus Maria Josep. Kaya grabe po ang sakripisyo kan sa tuyang mga tugang na mga OFW. Kaya pwede man tabi siguro nindong sa mga kapamilya. Bata pati ang mga kapamilya pagyaon niya sa abroad ang kapamilya mi kung minahagad kipirak kuna mo kuntig pupunpun mi ngayang pirak digdi. Padaray daw ngaya kami digdi kano tama bakal akong cellphone. Narout niya sa cellphone ko, nahulog niya sa kali. Sus Maria Josep, una mo kong minaharagan. Mamabit Roma, good morning tabi sa mo, madam. Kita baga sa mga may kapamilya kita sa ibang nasyon. Pag minaharagad kita huna pigpupurunpun man ang pirak dyan. Dyan sa ibang nasyon. Pero grabe ang sakripisyo. Uni nga ni si Ma'am Raquel. Tapos pasanakan trabaho. Alas 2 din maaga na ngunyan dumaan. Tapos ngunyan, sige pang hiling digdi sa programa. Sige pandangog. Puro aldaw yung ginangaw. Ay, Diyos ko, nasa nakita. Kaya ilingan na tabi sa yung Jesus Maria Josep. Malumlum na aga sa imong tabi, bro, mani mo, sulbutan na. Mag-ingat tabi kita sa gabos, mauran-uran. Iyo, pag mauran-uran, baga tabay, mamabit. Pag mauran-uran, pag dumog baganti ng pumalnas. Iyo, malnas. Lalo na kung kalbunan gumamo. Malnaso na yan. No. Kailan mo na. Nga tatanaw ng bitan duman sa mga kalbo.
malas baga pag ang bihikulo mo kalbo na ang lunad ang bihikulo mo pag kalbo na ang guma delikado malas iyan. Kaya mamabet day ka mo magpara apod ka day ka mo magpara tiwala sa kalbo. Sabi ni Ma'am Raquel, kung aki sana ko ta ki kontraktor, wara ko ta ako digdi. Sabi ni Ma'am Raquel, ay man kaipuan na maging aki ka ki kontraktor, ako nga ni bagay nga. Kaya taman digdi mabuhay ko di. Di talaga magiraray. Ako nga kamuti sa bulod, araw kining taguran. Paano na naman kayo sa mga kamuti ko duman? Ralapa na naman ito. Hiling mo na yan, buhay ka din. Maraming nga so, makabuhaya ko niyan na sa bahas, sa hubas, dahil na ngayon sa tubig. Kaya isa na. Sige, ang gabos na bagay may kahangganan. Ibagang sabi. Inguwasa na. Ang mga G ka sa natabi, Ma'am Raquel, dahil bali magsuro sakripisyo, basta dahil madiskwid ang buhay mo. Human sana. Yan pinaka-importante yun. Dahil bali, okay lang yan na trabaho nga yan. Maski dahil magkaraturog, basta nagtatrabaho. Pero ang buhay mo, ingatan mo. Yung tabi? Sige. Mata ngaya mahal nas. Baga pagkalbo na tabi mamabit, mahal nas na tabi yan. Pero yan mahal nas, takalbo nga ni, mahal nas. Nung ka magparatiwala sa kalbo, mahal nas tabi yan, delikado. No. Sige. Ingat ka tabi Ma'am Raquel. Ingat ka tabi dyan, Ma'am Raquel, ha. Dyan sa mong lugar. Ipangadji may ka na sana pagabot ki panahon makaray man lamang ang buhay. Maski nagtitios-tios baga, okay lang kita yun. Sige, basta ingat ka sana dyan. Ingat ka tabi. Pag uli mo, daran mo sana akong pasalubong. No. Sige, di unitabi mga tugang na rumduman nindo so nagadan dyan sa tabako. So sarong 42 years old na babae na igwapo ki stroke patient ini. Pero ang harong kay ni tabi mamabit yaon dyan sa Laugkang 6 km permanent danger zone dyan sa sitio Marirok, barangay Marirok, kang tabako kang pitsa size di kang pitsa size bagatig yun ito sa pagpun kang pagpaibakwar di stroke patient ini, bedridden na pagpaibakwar dahil man pwede ni darahon duman sa evacuation center dahil man pwede ni ihalo duman sa mga evacuees. Ang ginibo kang LGU Tabaco dinaray ni dyan sa Siga sa Siga kang pitsa size sa pag rebakwaran kaya dahil ni nakatungtong nanggad sa evacuation center ay ning nagada na ini. So dinaratulo sini dyan sa Siga and pig-admit man kang Siga. The following day, the following day, tig-transfer siya dyan sa, sa Legazpi. Nito, so, January 6, dinara po siya sa Siga.
Tapos, January 8, nilipat po siya dyan sa BRHMC. Ha? Madaling sabi, dahil po dinara dyan sa mga evacuation center sa Tabaco. January 6, sa Siga dinara. Pag January 8, nilipat po sa BRHMC. So, mas midbidtang BRTTH. Yo. Kampit siya Jis, mga tugang, siya po binawian kang sa iyang hiram na buhay kang Sabado. Yo. So, ngunyan, yun so podkeni istorya kay tong saro na 42 years old na nagadan, na napabarita nga ni tabi mamabit na nagadanda tabi sa evacuation center. So yang piglinaw tabi yan kan sa tuyang mga otoridad, mga opisyalis dyan sa siyudad kan Tabaco. Ngunyan, ang DSWD Field Office 5 Bicol Region nagpaabot na po ni Tabang duman sa pamilya kaining 42 years old na ini. Nagpaabot ni Tabang duman po sa pamilya ang DSWD. So kang Enero 11 nagsagibo po kang Domingo, nagsagibo po nin home visit ang DSWD Bicol para magpaabot po nin tabang sa pamilya, kabilang po dyan itong psychological intervention. Napigsagibo po kan mga social worker ng Crisis Intervention Section o kaya ining CIS Albay. Bilang dagdag databing suporta sa irarom tabi kang panginginot po yan kang Regional Director na si Norman Laurio. Ngunyan tabi kasudma na pitsa 15 kasudma na itao na databi. So duman sa mga kapamilya kaining nagada na ini itong supiga po na funeral assistance. Funeral assistance na itao na kasudma kang DSWD Region 5. So funeral assistance duman po sa kapamilya kaining 42 years old tabi Gonzales Burak Jorlan. Good morning. Sa paagi po iyan kang guarantee letter ng Assistance to Individual in Crisis Situation o kaya AX. AX program. Nabayadan databi o kaya mababayadan po, so nawalat kang pamilya na balanse na sa puninarya na nagkakahalaga databi ng 16,000. 16,000 and naka-receive man po nin karagdagan pang financial assistance tabang para po sa pang-urual daw na panggastos duman po sa burol kaining 42 years old. So yan tabi kasudma na itaw na tabi so funeral assistance kan DSWD sa pagiyan kang guaranteed letter. Maswerte nga ni ta dahil na sinda nagproseso mismong ang DSWD na takong baga Sir Jerbs kung halimbawa ordinaryo ngaya kung ngaya day ka duman sa kumbaga nakatawag pansin din ining pagkagadan kay ning 42 years old na ni na igwa stroke patient bedridden na at least direkta siyang tabang kasi kung maproseso ka kay ni grabe pa. Siguro baka nailubong ka na maproseso ka pa sana dyan sa DSWD. So arog baga kita kayan pag naghahagad kita kitabang sa satuyang gobyerno maproseso ka. May proseso po yan, malakaw ka, ini magayon kay nita direkta na mismo si DSWD na ang nagproseso. So nagalat na sa nasinda and itinauna tabi sa kapamilya.
Yo, takita baga halimbawa kung maabil kita kay kening AX na ni, AX program, may mga proseso tabi yan. Yo, kung ano-anong minsan may mga kaipuhan, kung ano pan mga kaipuhan, mga death certificate, kung ano-ano pa. Tapos kaipuhan ka pang ma-interview kan mga social worker. Yo, so yan. At least naitauna and nadagdagan pa yan kay financial assistance para sa indang pang-uralo na paggastos o duman sa burol kay ni pong sa tuyang tugang na may hilang na nan po duman sa hospital. Yo, bako po tabi sa evacuation center. Yo, so at least dakula man kanyan pasalamat kang kapamilya ta. Siguro na timing man o na at least sa kayan bata pobre man. So DSWD na ang nag-arasikaso. So at least dahil nasinda madipisilan man timing ano. Inda sa natabi kung nagpaabot naman na tabang ang local government kan syudad din Tabacot. Sabi ba ni Mayor tao man, matabang man ang lokal na gobyerno kan syudad din Tabaco, dumantabi sa nagananan na taga Sitio Barangay Marirok, Sitio Marirok. Ano yan, napod ka Sitio Marirok. Sige, basta dyan sa Marirok. May apod ka ni ano sitio ito. Basta yan ako dyan sa Marirok. Sige tabi, alatalato lang sa natabi nindo ta, paano kaya may mga proseso kaya yan pag mira kaya kang gobyerno dahil basta-basta yan na pwedeng ipaluwas, may mga proseso yan, pero hilingan nindo tabi Sir Gonzales Jorlan, hilingan po nindo so mga mahabas sa gobyerno dahil man na sila pagpalupya hilinga namamagic nga ni so mga flood control nga ni dahil mangkitre na baho pero nakubra sa pira. Ano man nga pigsasabi mo mga proseso, sige daw may mga magikiro dyan yugod mo yan dahil mangki itre na baho pero nakuha so milyon-milyon na pundo. Ibig sabihin may magikiro, may magikiro na may doktor pa. Dahil man pwedeng iproseso ang mga papeles na yan. Dahil pwedeng ma-process yan kundi mga supporting documents. Paano nga patuloy na inakatrabaho ka? Ito lang dahil manik na pinakuha. Mahigpiton kita pag ngay araw ni mamalulim. Ngaya maabil kita katong sa mga programa kang gobyerno ta kita pobre, magad lamang kita ngaya kay funeral assistance o kaya medical assistance. So grabe ang proseso kayang kung ano-ano pighagad sa tuya, kung sain-sain kita maaragi, may mga interview pa. Kita ta pobre. Pero to sa mga project ang gobyerno na wara man nga ni kitin ilinaag nakubra nindo sa milyon-milyon. Yugon mo yan, milyon-milyon so pirak kang sa tuyang gobyerno, pirak ta ito nakubra dahil man ki pinahiling na proyekto wara man nga ni kiginibong proyekto. Kita pa rin kaning programa kang gobyerno, barya-barya sana, maagi kita sa butas ng karayom. Hiling mo na yan. Ano? No. Dipisilon magluluwas kipirak sa satuyang gobyerno. Hanggat na day ka kay mga dokumento, dapat may mga receipt. Pero nangangaral kita makangalas tabi kita arog kay niyo arog kayan ma-process ka dyan kaipon mo talaga kikompletong dokumento pero sa mga proyekto baga di
nadaiman niya ki proyekto pero nakubra sa milyon-milyon na pundo. So ibig sabihin may mga sarabuatan. Ilingan nindo ang pagproseso sa tuya pagkuha takipirak diyan sa gobyerno. Grabe bagang iaragiha. So ibig sabihin itong inaragihan na ito may sarabuatan. Kung dahil mo kasabot tuman, dahil ba ito mapirma? Bako? O hindi nga ito, di ako dyan mapirma. Pero pag pinahalasan mo, kaskaso ng pirma kaya. Oh, kaya tama may ito nagburukingan. Nagburukingan. Dapat karasuhan ini. Yugod mo yan. Milyon-milyon na pundukan sa tuyang gobyerno. Pirak ta ito. Mga buwis ta ito. Nakubrasa na tapos dahil man ilinag na proyekto maski nga ni tiniripon nagapukwara. Ay inda mga mauragon ng Pilipino sa doktoran di may doktor may magikiro di maradji ka di maray ka ni si Ma'am Liz Manlapas kapo sa balon gibu na magikiro. Ako na naman nga nahiling mo. Maray ka ni gibu na tataw katabi Ma'am Liz mag-magic. Ngaya magikon ko ngaya. Ini ngayang kapot-kapot ko ngayang ini magiging ng pirak. Ini papel. Kapot-kapot ni Ma'am Liz, papel. Peling ning papel, oh. Ano yan, papel niya, papel. Shhh. Magikong ko ngayon ni gibong kining pirak. Pag-arog na ka ng tataw na si Ma'am Liz na mag-magic, madukot na ako digdi. Permina ako kayo ni madukot sa iya. Siyempre, madarasan na akong papel, mamagiko niya, magiging pirak na. Kung maray ang mayor, madali sir makaabil na tabang sa DSWD. Iyo. Sige. Lynn Sidro Carinan, good morning Tabi. Good morning ha. Di yan. Good morning Tabi, Ma'am Lynn. Sige. Ayun ang ganyan pahita dapat tataw kita mag-magic. Tataw kita mag-doktor. Although dahil man kita nag-aradal sa pagka-doktor pero dakul ang doktor lalo na tabi sa gobyerno. Sa mga opisina di gobyerno. Mga maura gud yan minadurok-durok kay dokumento. Bataan sa tuya man na gobyerno pag sinubmit mo na kimangarugan nain ribok-ribok sana. At siyempre ngayon mabisita sa mga taga-kuwa. Sa mga taga-kuwa man pag may nakuha narimati na. Diyos ko, nasa nakitang pangyari ni sa mapakwadi. Kaya doon ako nalulungkot pag mangarog kaya. Kita, paano na dawin niya? Paano daw kita kayo ni... Ano dan maray kayo ng gibuhon da? Yo, ano dan maray kayo ng gibuhon tatabi Ma'am Liz? Ano maray kayo ng gibuhon ta? Halo sa tuna pati. Maray nga kayo ni mag-fundraising. Serbisyo Asin Reparo. Ala, sige! Serbisyo Asin Reparo. Padigdi kita mga fundraising.
Pag tigtutugtog na yun, pan-racing na. Ay, sumanga ninong, ninang! Sarabit na tabi nindo sa mga paipit nindo dyan. No rin daw ko kayo di makasayaw. Ma'am Lynn, Sidro Caridan, Ma'am Liz, do rin man daw ko kayo di makasayaw. Rin man daw kayo di makasayaw, tapos supig tutudukan bagay ako kay mga pira. Kaya lang dituyod man ang mga kaparintis ko. Bata baga pag mangarog kan pauruldutan man, you know. Kung mga parintis mo mga urag-uragon man so mga paulduton man, sabi mga paulduton man ang pigdutukutan sa nabagakan so mga kaparintis maninda. Duman kita sa kaglalaki. Dapat kaya pailing tangya duman sa kagbabayi na mauldot kita. Problema kapamilya ko, puros mampobre. Ano ba nang ipadukot sa kao? Inda. Alas 8 na, param na kita. Biyernes. Happy weekend po sa Gabos. At yan tabi mga tugang ang tabay po kamo. Tamay schedule ako kay Mayor Shi Capos Bilo dyan sa Malinaw. Interview ta si Mayor duman sa programang Bagong Malinaw. May mga evacuees dyan si Mayor pero bako man mga taga Malinaw, mga taga Rapu-Rapu. Mga taga Rapu-Rapu niya dyan sa evacuation center na stranded sinda. Dyan baga pigibo so cluster meet dyan sa Malinaw. Problema bawal na tabi balyo sa dagat sa mga estudyante, mga player o kaya na stranded dyan sa Malinaw. Kailangan manitakwil ani Mayor Shi na ralayas na kabulig sa Malinaw. Kung makamuta ka digdi, yan, di na radya ni Mayor Shi sa evacuation center. Yo, siyempre, dahil manan papabayaan ni Mayor Shi. Yo, ay bali ngayon pabayaan ka ngayon ni Mayor Shi, iyan ngayon mga taga Rapu-Rapu, dahil ka ngayon pabayaan. Ay bali ngayon pabayaan ka Mr. Hulbutana. Bali ngayon pabayaan ka ni Mayor Shi. Basta yan ngayon mga yaon sa evacuation center, dayan papabayaan ni Mayor Shi. Sige, bali, sanay man akong pigpapabayaan ako. Inda! Oy! Sa pangaran po yan ni Maestro Nila doon, sa muyang General Manager si SM Sir Tony. Sa pangaran ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Si Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Ang mandyan si ABC President Cap Art Abela, si BM Carol Siga, asin former board member Big Siga Jr. Sabay taman dyan ng Best Kape Green 6-in-1 Herbal Mix. Salamat sa ngaran po nindo Gabos mga tugang mga kabaya. Paki-like, follow, and share na lang kan sa tuyang programa. Nganing mailing man po kang iba. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana Tabin. Happy weekend. Sa Lunes naman kita magiribanan digdi po sa programa Serbisyo Sin Reparo. Adios amigos! Domo arigato! Bye-bye! Ingat! Serbisyo Asin Reparo.
Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't